Тимер ауылы Бөрьән районының иң борынгы авылдарының береһе. Авыл биләмәһе составына бер генә авыл инә. Авылда мәдәният йорты, балалар баксаһы, 9 еллык мәктәп, фельдшер-акушерлык пункты бар. Шул ук вакытта 7 крестьян фермер хужалык исәпләнә. Авыл халкын тормыш-көнкүреш товарлары менән 4 магазин хезмәтләндерә. Авыл биләмәһе башлыгы вазифаһын 2019 елның 13 сентябреннән Кулдыбаев Фазыл Салахетдин улы башкара. Авылда бүгенге көндә 539 кеше яшәй. Уларның 274-е ир-егет булһа, 265-е катын-кыз. Тавым күрһәткесе 5,6% тәшкил итә. Был күрһәткес үткән ел менән сагыштырганда 3,7-гә күбрәк. Авыр тормыш шартларында көн итүсе, ата-әсә хокугыннан мәхрүм ителгән, район үзәк дәваханаһы наркологында исәптә торучылар юк. Бәлиғ булмагандар комиссияһында исәптә торучы үсмерләребез дә күзәтелмәй. Ул республика конкурсы игълан ителгәс, район хакимияте карары нигеҙендә авыл биләмәһе етәкселеге менән конкурста катнашыу теләге тыуҙы. Халыҡ менән кәңәшләшеп конкурска ярашлы план ҡабул ителде. План төҙөүҙә ауылдың барлыҡ ойошма етәкселәре, депутаттар, халыҡ йәлеп ителде. Район күләмендә конкурс шарттарына ярашлы сәләмәт тормошто пропагандалауға булышлыҡ итеүсе акттар әҙерләнде һәм ҡабул ителде. Йыл дауамында ауыл халҡы конкурс сиктәрендә үткәрелгән һәр сарала ихлас ҡатнашып, яңынан-яңы уңыштары менән ҡыуандырҙы. Мәҫәлән, 2011-19 йылдарда ауыл хакимияте етәксеһе булған Рәйсә Кинйәғәле ҡыҙы иң яҡшы хеҙмәткәр республика конкурсында 3-нсе урын яуланы. Һәр яҡлап төҙөк, матур булған ауылыбыҙ Матур ауыл республика конкурсының грамотаһына лайыҡ булды. Ә йәш быуын вәкиле булған ауылдашыбыҙ Башҡорт дәүләт педагогия университеты студенты Динар Ғайса улы республика һәм Бөтә Рәсәй йәштәр форумы лауреаты хоҡуғына эйә булды. Тимер ауылында дәртле, уңған ғаиләләр, һәр эштә алғынлыҡты бирмәгән сәмле халыҡ йәшәй. Улар барыһы ла республика конкурсы сиктәрендә үткәрелгән һәр ярыш төрөндә ихлас ҡатнашып, ауыл намыҫын лайыҡлы яҡлауға иреште. Район ҡатын-ҡыҙҙар советы тарафынан яңы тәжрибә булараҡ ойошторолған Айыҡ байрамдан сәләмәт тормошҡа исемле конкурста ла ауылдаштарыбыҙ һынатманы. Улар араһында Бикмөхәмәтовтар ғаиләһе айырым маҡтауға лайыҡ. Улар конкурс шарттарына ярашлы тәүге этапта ғаиләлә үткәрелгән Айыҡ байрамдар менән таныштырҙы. Ә икенсе этапта район мәҙәниәт йортонда уңышлы сығыш яһап, «Хөрмәтле ғаилә» номинацияһында еңеүсе тип табылды. Айыҡ байрамдан сәләмәт тормошҡа конкурсына штандарт булдырылды һәм ауыл советтарына эстафета тапшырылды. Ошо программа сиктәрендә эстафетаны ҡабул иткән Кейекбай ауыл советы тарафынан мәҡәлдәрҙә халыҡ аҡылы, ә Байназар ауыл советында йөрәк һүҙе тип исемләнгән шиғыр һөйләүселәр конкурсы үткәрелде. Эстафетаның штандарты Килдеғол ауыл советына тапшырылды һәм уға арналған сара 26 февраль көнөнә тәғәйенләнгән. Ауыл хакимияте, ҡатын-ҡыҙҙар советы халыҡ менән берҙәм эшләгәнгә күрә, районыбыҙ күләмендәге ҡаҙанған уңыштарыбыҙ ҙа бихисап. Уларҙы һанап бөтөү мөмкин дә түгел. Ауыл район күләмендә үткәрелгән яҙғы һабан туйҙарында, көҙгө муллыҡ байрамында, төрлө спорт ярыштарында ла әүҙем ҡатнаша һәм йыл һайын призлы урындар алыуға ирешә. Улар араһында матур йолаға үрелгән ҡыш байрамы айырыуса иғтибарға лайыҡ. Быйылғы йылда ла Тимер ауыл советы командаһы был конкурста ла оло еңеүҙәр яуланы. Мәҙәниәт йорто ауыл тормошонда хәл иткес мөһим роль уйнай. Тимер мәҙәниәт йортонда ла үҙ эшенә яуаплы ҡараған, халыҡ менән уртаҡ тел табып, матур ял кисәләре ойоштора белгән хеҙмәткәрҙәр эшләй. Тап уларҙың тырышлығы менән Йыр-моңдо яратҡан ауылдаштарыбыҙ төрлө конкурстарҙа ҡатнашып, яңынан-яңы уңыштарға өлгәшә. Мәҫәлән, Йәнғәле Вахитов иҫтәлегенә ойошторолған бейеү конкурсында, Бөрьән егеттәре тип исемләнгән ир-егеттәр ансамбль ярышында, Серле биҙәк ҡорама үткәндәрҙән ҡот ала, Ҡумыҙсылар һәм өҙләүселәр бәйгеһендә, Яҙ гүзәле,
һәм башка район конкурстарында мактауга лайык булдылар. Айык тормышты, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау максатында авыл халкы менән төрле семинарлар, лекциялар, әңгәмәләр үткәрү дә бик матур йолага әверелде. Был җәһәттән авыл халкы менән очрашуда хакимият башлыгы, уның урынбасарларының катнашуы һөйләшүнең әһәмиятен бермә-бер арттыруга зур йогынты яһаны. Олы буын вәкилләренең үз тормыштары тәҗрибәһеннән сыгып һөйләгән сыгыштары яшь буынга йогынты яһамай калмагандыр. Мәктәп тормышы олы игътибарга лайык. Был җәһәттән авыл мәктәбе ата-әсәләр, авылдагы башка оешмалар менән тыгыз бәйләнештә яшәй. Мәктәптә 84 бала белем ала. Уларга 15 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Укытучылар коллективы авыл китапхана җитәкчесе тарафынан укучыларга сәламәт яшәү тормышын пропагандалауда, уларны илебезнең лаеклы гражданнар итеп тәрбияләү максатында төрле дәрестән тыш саралар, кисәләр, әңгәмәләр, викториналар үткәрелде. Укучылар мәктәп спорт залында, яй көндәре стадионда, кышын хоккей мәйдансыгында гөр килеп төрле спорт ярышлары үткәрде. Спорт менән дус яшәүләрен тагын бер тапкыр исбатланы. Айык авыл республика конкурсы сектәрендә планга ярашлы мәдәният йорты хезмәткәрләре тарафыннан да бик күп күләмле саралар оештырылды. Бөек Еңү көненә арналган «Һеҙҙең өсөн ветерандар» исемле митинг, 1 июнь балаларҙы яҡлау көнөнә һабантуй, бәхетле бала саҡ уйындары барыһының да көтөп алған байрамына әүерелде. Милли йолаларға нигеҙләнеп ойошторолған кәкүк сәйе, ҡорот, бәлеш, ҡоймаҡ байрамдары ла халыҡты күпләп кейҙе. Олы буын вәкилдәре үҙ тәжрибәһе менән уртаҡлашты. Бынан тыш, ауыл мәҙәниәт йортонда халыҡ-ара ололар көнөнә арналған матур сара, йәрминкә, театр йылын ябыу тантанаһы, Яңы йыл байрамдары, быйма, самауыр байрамдары, пар ҡанаттар, йәш һандуғас конкурстары ла оло маҡтауға лайыҡ. Айыҡ йәшәү рәүеше, сәләмәт тормош тураһында һүҙ алып барғанда, ысынлап та, беҙ иң беренсе сиратта динде, мәсетте күҙ уңында тотабыҙ. Беҙҙең ауылда ла ауылыбыҙҙың күрке булған иман йорто, мәсет бар. Ул һәр береһен үҙенә тартып тора. Мәсеттә һәр төрлө дини байрамдар үткәрелә, унда күңел тыныслығы табырға мөмкин. Айыҡ йәшәү рәүеше алып барыуға мөһим этәргес көс булып тора беҙҙең мәсет. Имам-хатип өлгөлө ғаилә башлығы, тап уның айыҡ тормошто йәшәү девизи итеп алыуы ла халыҡҡа ҙур йоғонто яһай. Ауылда ағинәйҙәр ҡоро әүҙем эш алып бара. Һәр һүҙендә яҡшылыҡ ярылып ятҡан оло инәйҙәребеҙ мәсеткә йөрөй, мәҙәниәт йортондағы сараларҙа ихлас ҡатнаша, оло йәштәгеләрҙең юбилей кисәләрен үткәреүгә лә тос өлөш индерә. Оло быуын вәкилдәре менән бер рәттән үсеп килеүсе йәш быуын, яңы ғына ғаилә ҡорған йәштәребеҙ ҙә айыҡ тормош яҡлы. Улар сәләмәт тормошто пропагандалау маҡсатында төрлө тәҡдимдәр индерә. Тап улар тарафынан 9 май көнө ауылдашыбыҙ 2 тапҡыр батырлыҡ ордены кавалеры Данис Ғөбәйҙуллин исеменә футбол ярыштары ойоштороу ҙа башлап ебәрҙе. Оло быуын вәкилдәре менән бер рәттән үсеп килеүсе йәш быуын, яңы ғына ғаилә ҡорған йәштәребеҙ ҙә айыҡ тормош яҡлы. Улар сәләмәт тормош алып барыуҙы һәр яҡлап сыҡты, үҙҙәренең тәҡдимдәрен индерҙе. Тап улар тарафынан 9 май көнө үткәрелгән Данис Ғөбәйҙуллин исеменә футбол ярыштары оло йолаға әүерелде. 2018 йылда Вағиз Мырҙағолов иһә волейбол ярыштарын үткәреп, был сараға тағы ла берҙәмлек өҫтәне, халыҡ араһында оло ихтирам яуланы. Ауылым йәшәй, ауылымды бир затынан тиҙәр. Тап Тәнзилә Дәүләтбирҙинаның шиғырҙары менән әйткәндә, тамырымды барлай китһәң, мин бәрей ҡыҙы имеш. Бәрейҙәр һылыу булалар, үҙҙәре ҡыҙыу имеш тиелә. Ә мин ошо шиғырҙың һүҙҙәрен
икенче төрлегә үзгәртеп, былай дип әйтәһем килә. Пәриләр батыр булалар, бик тә ныҡышмау имеш. Эйе, тап батыр һәм ныҡышмау. Сөнки батыр булмаһа, Тимер ҡарт пәри ҡыҙы менән ғаилә ҡороп, йәшәй алмаҫ ине. Ауылыбыҙ халҡы ныҡышмау булғанға күрә, ошо республика күләмендә үткәрелгән конкурста ҡатнашыуға йөрьәт итте. Беҙҙең маҡсатыбыҙ бер, сөнки беҙҙең девизыбыҙ берҙәм булыу, айыҡ байрамдан сәләмәт тормошҡа юл ярыу.